أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بعد مولون ناتا كتك كنا كچانينه كتا يندالي النبي مولا كيساتو من باكنا nga faale non nakacha tambila natelemo anabla Ibrahim batele la kumo kononu nga faale atela kumo saye ngado mandu men soto to ngo faale saye bi minadu na men kono wala mo anabla lutu la kunya anabla Ibrahim ngado mandim faale o anabla Ibrahim beleta ka ben Palestine ma adingo Ishaq o fana beleta ka belen Palestine jema atondi le adindo natelamu Ismailati o beleta Arabu Saudiya ya bade alkabo kono tariki tueli ya safa nyame nyama bi nakacha be kala mente anabla Ibrahim kabirin afundita Iraki kono momal lala fo atefangala muso ani akoto madingo natlema anabla lututi lutle latala anala muso musike bayka fame sarata anata fuko kabe wala Iraki kono abota Iraki kono ani wolu mo fulole bota je itata sabati Palestine kabibe sabati ren Palestine ate anabla Ibrahim anata na lutuki ako etashi ordon banko kan sate dole beje ka faay ko sadum lutu tata sabati woleto Allah taala nata na kilari akiyaka anabla lutu fana be o sadum sate o kono anabla lutu be balori woleto abala alabato la je anabla lutu be sadum ko la abe ya marla suto nintilo alila Allah taala la alkana jalam batu Allah taala la mu batu tati man some ya lon ko sabatu asijo jo fenna ita fon hakilo te menka anabla lutu be ila iya marla wala suto nintilo barindu nyi sadum ko lu wulnana ma anabla lutu la ya maro inana mo la moyde ha be mu fulanka folati sato mu be mu fulanka folati ko annabla lutu ate fon kelinnamu anadi musufula wol doronne la manayata ma hani annabla lutu fon la muso yara fa fon be annabla lutu jamfa ko nale ha annabla lutu be mun fala la moliye alqur'ano be men dante kanye a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. أتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتاتون الرجال صحوا من دون الناس. النبلا لوتو على مولو إذا نتمبت على النبلا لوتو لا مولي منك كبرين الله تعالى الدنيا دا كادت آدم لا فكناشي النبلا لوتو ما مونا ما نيونك فو النبلا لوتو لا مولو adun duniya fo duniya wuli fana monana ma nyongoke itolu tusuru ni momo ba akuo kewkan ibeka ni molu mendula wala ma annabla lut la molut alqur'ano ba fo kan annabla lut ko akoyo kalbe ku nyawundim bale laten ku nyawundim ba albe ku norim bale laten ku sunkandim ba albe wala laten sadum kolu alka ku albe ku nyawundi façon men naten dafen nana make doto naali toluntele muna faali tolu dum alike dammalle kela ka nidiya soto nyola ka molu tuje nabla luti wala faala moli akoy ko albe nyim mennate nyimmu ku norim balati nyimmu ku nyawundi balati ala soko dawla munyinti cewlu dammalu kela ta fa menna pede wala pedet القرآن بعد ذلك كان كتك أكو أولئك كالأنعام بل هم أضل. القرآن بافو كان أكو نيلو أكو النبلا لوط لمولو يكبلون نكو البحر يومولو بارك هني نكو النبلا لوط لمولو فان يتولى في الرهان كتم البحر يومولو فان الله ولمن يالون كو حكيلتين nabla lutu kabira kala moliye ko akoyo ko ali fonya fulanka fola alkana masako te batu menne Allah taala mankilin ale Allah taala batu albe fengo ferendim batula o be mo Allah taala la jongolati o be mo Allah taala la da fengolati
ko maltol fawol be ñaame ñaama man so men ñanna batla wala mo allahu taala kilinti e o fulanka fo ituta wala la fo sayi dunta ñinto cewlu dammalle kela musol dammalle ka kafo ha anabla lutu ko akoyo ko ali ku funtindi ten ali ala so nya funtindi ten kabirin adamala ka dati adamala kana shintela monana ma ñoke atolle mo fololti ñin duniya banku kulo kan hani albaha yumolu hani bayawlu men yalon ko e hakilitela hani bayawlu fonu buka son ko menna atol be wollate kafirolu yandata le nunde annabla lutu butata nala molu dunta menna wala munyinti bawo kabirin fo annabla ibrahima ala kumoto bono la ñin kumo kono fana koteke bawo kumo le dunta ñokono annabla ibrahima kabira be sirin falastini je malaika sabo nata le mu jibrilu ti ani mikailu ani sarafilu bar modulu ko malaika woro wula be kanne aketa malaika tan wolle naate futata annabla ibrahima ma ikay naatale ketele shewondi naate shewondi ko allah taala kaabe dingo dilela akaabe dingo dilela o dingo wole keta ishaqati annabla ibrahima ko shante shewondo ko laadum allah silo ko munati kotake ikay ko allah taala yantori kile ako ngata sadum ko la ko ngate halaki annabla ibrahima ani nyim malaikolo ani be ñoo sabala aba fole ko wodi ni sata wonyin dum ni misil molu beje ni lamane amolu beje albita han wonya albita sata wonyin halakila ba nabila ibrahima abe malaiko la be ñoo sabanyo ala wala malaiko la ka foye ko sata wonyin to dum foni sa ni korda keme fula beje wala ni korda keme sababe je mumunolu to fo albita sato ñin halakila la ba abe malaiko lu ñoo sabanyo yala wanyama bawa nabila ibrahima mole me yalon kala bala fa warta baki ni ajibe kilari amolu i jama ba kabiriye tora ye allah taala danile ila molu ke yankankati bar nabila ibrahima la kisato kono ni ajibe lunkeleng ananama bulo wulindi rahman mansay ka faay ko molu halaki nabila ibrahima hawdi mo malaiko le wala ñoo sabanyo abe wolu ñoo sabanyo yala fo allah taala fawnata fo ibrahima ko akaya ko ay ibrahim arid an hada akaya fata ñoo sabanyo yala ñinna ike ñoo sabanyo ya ñimmennate ibe fanna batandi la kensenke bawonte allah taala ya marole mu ñinti ajitale fa banda adare selela foka mission ñum foka timmandi ata annabila ibrahima aba fula jibril ani mikael ni sarafilu ani malaika tolu aka foye ko akoye mbadi mo be sadum inna fiha luta aka foye ko mbadi mo lutu be jede kabira koye ko kala inna fiha luta alquran o be wodante ka kabira koye ko lutu be jele malaikol fanal ba jabi ka qalu nahnu a'lam biman fiha inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhi hijaratan min tinin musawwama inda rabbikal musrifina malaikol ibrahima jabi ikaye ko ibrahima ikaye kon tolu ngalonne molu men be sadumu kono mo kilin ni nga tara ka ni ji sadumu kono ka ni sele je ngawlu lonne molu men mu kono fana lamane ya moluti ngawlu fana lonne de bari allah taala en toliki molu men kan kate buruka ke halaki hani nota je kotenna ko jannin duniya be wulila wala mu moluti criminalolu molu men ya lonko ibe nyin ku nyawundi mo kew kan naata la mo nyinti cewol nin cewlu kela musolu ke ka futoke wo molu allah taala en tulki wolle kan kate halaki ko mate soto lela sako nyaato ninge halaki ino fam mota jela fo janni duniya be wulila ala en ki walla dum bat mbita mbakela wala nyam nyimo ala soki nya jaw balati nyimo allah taala hadani ku jaw balati cewoni cewo ka kafo muso ka kafo allah taala soko dawde matete
mal baliyani balafirmo dawo atele mot anabla lutu ala moli wala malaikolu kaye ko allahu taala entol ki men kan wala mo nyinti kata molu kate halaki linursila alayhi hijaratan min tinin musamama inda rabbika lil musrifina fa akhrajna man kana fiha min al mu'minin fama wajadna fiha kayra baytin min al muslimin anabla lutu malaikolu be nyindi be diamola anabla ibrahim alayta iko nata nana kabi tolbita sadumu satawoto ni futata sadumu satawoto sato nyi ba bele halakila molle beje men yalon ko danna tambi mollem sai futata satawoto iko kabiri futata satawoto sato nyindum imam korda jamaata raje ka fo men mu muslimolde comme ibrahima ye nyo sabanyo ya nyamen nyama ta fo sate keme fula korda keme fulalemu walla korda tan nannemu walla korda kemelemu muslimolu bejele wa ikoytulu mam korda kote taraje mennu mu muslimolu ti mennu mu munoluti fo annabla lut la korda kele hana fa la korda kono fana nyim moti ñaar mu dolu bejele bawa fa ma futu muso nal tata suratu taharimi albatara la jele allah taala be kuma kan annabla lut la muso abe kuma kan la ani annabla lutu annabla lutu ani annabla nuhu ila muso ye jam famen kela alqur'ano be wodante kan suratu tahrim alba ko mo koy ron tarlaji ha yilumo mo nyim malati bari la muso lu keta mo jam fa mo ballati de ha malaikolu yemen fo ibrahima wala munyinte ko allah taala en tolki molu menno kan kate yankan kate wala muñin danna tambi moluti malla allahu taala la sako annabla lutu adu natanana ku jaw funtindi fana ya ala soki nya funtindi kadate adama la monana ma nyonke foytol wala mu cewol ni cewlu kela musol ni musol kela say annabla ibrahima bawo allahu taala kay ko akay fata ifo nyoka malaikolu nyo sabanyo ya nyin ko wala ñimmu kiitiola tente allahu taala kiitita ñinnala fa banta ata murnola kote ke ñimmolu fo ke yankan katile doron ha say malaikolu bota falastini fa banta ibrahima ya ibita ordon banko kan ko men keta kabiri bota falastini janni e fota ordon banko kan wo kumolu ni ko bol be talana wato tina dilanna barandu memma kono nafa dalalti nso faliye kabiri bota falastina nebla ibrahima itata ordon banko kan ifutata ordon banko kan itata sadumu kabiri futata sadumu sata wonyintole mu sadumu ti annabla lutu atata sata mento annabla lutu ifutata annabla lutuma kabiri futata sata kono adu annabla lutu dum atelam molu nyimula lada ko toleti ni ke kambane lundawoje sata kono i katara kontanerin akam ne ko ni jenala na sunkutu lundawoje sata kono akatara borum nawno ma nyame nyama nyulu fanalu ni kambane lundawoje sata kono i katara borum na no ma wala nyama i balo kono tinyata shetano e balo kono tinya yandani balafin wala ha lutula molu kabiri annabila malaikolu futatama jibril be wol konole mikail beje srafil beje iko malaika woro wulay ni wala mu koteke e ma wolu to fo o malaika woro wulo ni wala te tul mo sabo kan wala mu malaika tanti ha barndu so soro beje dol ko ni malaika sabo le mu bar dolu ko ni malaika sabo yi malaika woro wula kotele le kan aketa malaika tan wala nata ibrahima shewondi kabiri bota ibrahima ya inata na sadumu sate woto kana annabla lutu ya ka fa ko nata sato ni nata wala halaki ha dun tan kambano lu bawo ye fan sewra aramadi wala la kambano men ne alan koy be ni nyaari be noralim baake ha malaikol kabiri fotata annabla lutu ma annabla lutu luntan wolu nata kabiri luntan wolu nata dum annabla lutu dum ate ala molu lonne daji ko men bela ha kabiri fotata annabla lutu ko mata mo kendolati ate dun kilina mo nyin shata ko no mo kendoti fana di musu fulo
annabla lutu kabiru luntaŋolu futatama mo kendo ala ñimmolu la daji ko tiñariŋo amalla fi pour ala luntaŋolu siwolon iko kabiri malaikolu naata allahu taala ba fola alquran o kono a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب ها annabla lutu kabiri annabla lutu luntaŋ lu naata kaŋ alo nala molu ta bayila ala molu fanalu iba fola ñoy luntaŋ kambanolu walla naata annabla lutu ya he ñin kambanol le ñiñata ñin kambanol le ñiñata ha bawo setane men dun di tol balo kono obe balo kono la fa banda itol dun ni nya boyta momo kay tol camera fo ini o tinya manya ini o mari do la kala itol fana be wala murmurun na lunta wala dala be wala murmurun kan annabla lu dal qur'an ko akotu momen nan nakila lu nata annabla lu kan ha akoko yata annabla lu yele de ha annabla lu be damento annabla lu sonno mo defunta ako bile be kala lun kolem bati akonte ñullun tan kala sarim ba katam soto nte lañi sate moludu jiko tiñaari façon men bela ite lañi jiko tiñaari mo ita bayila de malon tabina kala ñami ñama bi annabla lutu abe o fola kono alqur'ano le wodante o jaa'akam yurawna ilayhim alqur'ano ko kabirin luntan lu nata kabirin luntan lu nata ala sate molu ñin kambane tiñaari ngolu ye ibe borla nan ibina annabla lutu kan bawo bina ñoo sabole la fonte sinin do mu tango ken tati nta sinin do mu tango ken tati ha annabla lutu ko qala ya qaumi haula ibanati kunna tahar lakum fattaqullaha wa la tukzini fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid annabla lutu kabira ala molu jebe borna ala korda dala yo borna ala bundala akoy ko namolu akoy ko nyulu akoy ko musolu dimmusolu fele akoy sadaw dimmusolu be jam dimmusolu akoy ko muna wolle senatali allah taala wole de dali kural ni woli futu oke al silan allah taala nya al kanyin kuti nyaari mo men keten ali fo nyinna al kanam malundi fana nalun tamlu nyala nalun tawlu ñaala be malun la nalun tawlu ñaala mona fo han mo kende kilinde soto lal kono bang nabla lutu jagal tawlunde ba otumo ate malon folo ka fo ko malaiko lu le mu ñuluti wolu oliye sewrana moya sewrole la ate be ñin dew men bela anala mola be ñun ko momen be fo kay otumo ate malon folo ka fo ko allah taala yankankati malaikolu ay wolle sewrana adama dingulula wolle mina yankankato boyle banko ni sato nyinka ay nyin ko mo war fala mole wolu dunta adam ko lawo annabla lutu bala jakal ko molu be fo kam annabla lutu alqur'ano ba dante ka ako qala ya qaumi law annali quwwatan law annali bikum quwwatan aw awi ila rushidin shadidin aw awi ila rukinin shadidin annabla lutu wa fola kono ako akala moli ko ako ko natara num bibi lala ni sembo benna anala molle be nyo sabola ten lun tawol be bungo kono atani wol be nyo sabola banta ako ko natara num sembo benna bi alla kuwoto wallahi danno mbe kulala likan misatan dalla ko albe nyin kunoro men naten amandi yanye comme allah taala amandi ya nyama adun atondile nin ayataranu nin si solution ko tefana soto no na ataranu manku ke no alla na ataranu ninte sitan nun no si nun dinkira soto no ngata nun ngoto no den num be wole kala dawal pare tam malun lenna lun tawlu nyal nabla lutu nala mole wole nyo saba ye nyo saba wole la sai nabla lutu adunta mo kono ay jibril ala luntawlu jibril be wo kono asrafil beje comme nga faale nyama mikael beje
ye ñoo saba wala ñaama ibe ñoo sabala anabla lutu ana ala sate molu ibe ñoo saba kan i ka ñoo saba munela ala sate molu ko iko fo eta tala ñulundan kambanolu fo eta futa wullema ye funtinda tala bon kono ye samba yete la ñoya ka ñoo saba wala ibe ñoo saba la wala la jibrilu ko lutu ko akaye ko lutu akaye ko mbatu nganna silo dante akaye lutu akaye ko ntolu akaye ntolu manke moti akaye ko Allahu taala wala ntolu kinan ayen kinan menna dum wala munyinti ila nyin shate molu ibe danna tambo menna anin ala soko dango ibo menna ten Allahu taala ko be am futata wala dan dinkirato nata pour kana yankan ko tole boyi kan ha lutu kaya kalna kuma mu walati kay ha akaya jibril kaya ko bawo nyimmolu ibe korontorni pour kanela kuti nyaari molake comme ka menke koto ke nelun tan kambanoje e kawlu muta nyama ka sapi kan katela nyoya ibe wala korontola akaya mbatu ngafunti ka ha sama amin jibril mu keke ne balati malaikol kono jibril fonti tana nabla lutla bu ko ordon banko ka na tel ni sato nyin to lam sado muti kabira jibril fonti tana jibril ya ayala malaika ya dampawota kabira ya dampawo wulindi a dampawo tandi nyim molula alqur'anu badante kam wala kadra waduhu andai fihi fatamasna ayunahum fazuku azabi yankan kato folo keta menti wala munyinti kabire jibrilu funtita bon kono jibril ye pare la ala jibril ya nyama adam pango wulindi kabire nyim moli woje Allah taala ko fatamasna ayunahum ibe nya finkita bar tafsir la dolu yafo iko kabire nya bo ta jibril dam pango kan wodin kirato i nya ketalo comme Allah taala fo nana man nya ke jele fereng a bere tutu aketa comme nya fon no fon nana man kala le fereng ni amo ya finkita nya no mu me wala fon man taraji abe mu ko sitala comme fonda be nyama nya ha kata masina ko to le mo a bere tututa i nya be botaje yankan kato folo le keta wala ha tabrin jibril fontite ka ikaya ko jibrilu ikaya ibitale ibe funti la nyin sate o kono ini la dimbayalu ali funti nyin sate o kono ali eta ali nandu nal bita kan suba wato mbe yankan kato boy la nyin sate molle kan nimbe yankan kato boy le kan nal dum be funti la sate o kono fana ali kana ali ko ma jube de hani mo kilin kana ko ma jube e ko ma jube alquran o ka wala fo ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بخير سا نبلا لوتو أتفهم بدامنتو أكورنتو تابا فليكو منافسو با منشتيا إلا وتاتو أنبلا لوتو سا أنا دي مسفلو نيمن لا تعالى أنا على مسو إبتا كان على مسو منتري لا تا إلى جما كونو بار كبيري بتا كان ate annabla lutu ana dim musufula ibe funti kan sata o kono nyim moti nyaari ngolu Allah taala min ala man sa sembo tandilela kay yankan kati nyaala anana man dafa yankan kati nyamenna amna yankan kati nya amina wala kala sadu mun kolula ha iwo tato ala muso ate annabla lutu la muso jamfan tungo musuti nyaari ngo muso me yalon ka ma ke lamoy wala mo wati annabla lutu ana di musufula la soto o di musufulo wulu lata annabla lutu ni wol bita ate muso nyi nata sari kam moy kabira ay sari kam moy a lon ko sata woni ko yankan kato be jila kanne ate annabla lutu la muso akabe bulala annabla lutu noma ana o di musufulo abe o borole la anata nana jibril nyo sari kam moy yankan kato ku sari kam kabira ay moy ayanata atenata ko majube kabira ya nya ko majube damendo Allah taala ka fo la alquran o kono fo ela muso bawo ela muso abe asoto lale menga nyim molu soto wala ba soto la bawo ela muso amanke bara nyim makelati ha annabla lutu afunti taten abe takan
ala muso fana bulata no ma na di muso fulo kabiri yankan kato sari kan kabira o ma kan mo muso nyi Allah taala mo men da kunna dia kunna ko yakam mo bu ko kunna dia no ha muso nyi kabiri ma kan keta bawo annabla lutu ananama wala ya maro batle doto woka wala dum ko yele ko ako e nimbita kan mo kana ko majube ataya ko majube kabira ya ko majube yankan kato boyta kan wala to sayin son kito kumata jibril ni malaika tolu ibela mission ibina wala timmandila ha alquran ko nyaadile ako sata on nyinum be mun kelela allah taala ba fulal alquran ko na فلما جاء أمرنا جعلنا آليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجين مندود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد الله تعالى ولا في القرآن وكنا أكون يلو كبيرنا ينكن كروناتا ساتي مولو ني ساتي مولو الله تعالى يعفو القرآن وكنا نعم جبريل على أشلا بلا نيولو ye bulore murumuru da sato ye sato le murumuru fo ya ben kabirin do lota sate ton kondoto do lota ton kondoto do lota ton kondoto do lota sato tema fe ye bulo dum banko kono kabir ye bulo dum banko kono fo banko fata woro lo duma jaalna aliyaha ya wulindi wala nyame ko nyoy holiye ye bulo wulindi sato kabir sato santo ye bulo dum fo banko fata woro lo duma ye wala wulindi sato santo ye wala ke dumot ha jaalna aliyaha safilaha kabiri ye bulo wulindi fo banko fata woro loto ye sato ni wulindi sato ni santo ye wala ke dumot ha Allah taala fatan bar janne o ke janne sato wulindi Allah taala ko ako bere mesongolu ngole ki kanna bere mesongolu menni yalon ko wol botana Allah taala la kasole kono jahannama kaso jaw ba kono o bere mesongolu botana woleto o bere mesongolu fanalu wol nyi saata kono mo abe tobe safere bere mesekilina bere mesekilina bala o bere mesongolu ni kabiri wo jolon dati ni wo jolon dati ni momo tobe o bala o bere meson kata jolon wala kan na jolon da nimbere me son nyi jolon taw mari kan o mari ka wala ko be kati nyawol do o ka fa wala ha kabiri ye be fa o fa nyama inata na ne bulole dum sato banko ye bulo dum fo banko fata woro loto ye sato wulindi sato santo inata wala ka dum mot ha yole ka nabla lutula molula ye halaki nya jawole nyama baren dum القرآن وبافو كهان شاي أقول متفقة أهوا فكساها ما كسا أكو الله تعالى أكو نيمولو نينجما مولو أكو فمولن يانكان كتو ناتا موري كان يانكان كتو من مورو تيكا هاني شاي أبي موري ليكا أكو نغا سانجو جندي فأمطرنا عليها مطرا فساء مطر المنذرين سانجو لناتنا ناجي kabiri sata woni yele mandi ya dumo ke santote Allah taala ka sanjo jindi sata woni kan o sata woni anata ke baleti hani say ba nyimbe jele ni tata ordon banko kan ibatar la jele mol katambala lulu alqur'ano ba dante kanye woleto ha ako o innakum latamurruna alayhim musbihina wa bil-layli afala taqiluna suto nintili bulo alikatambe sadumu sata wala alinya bala Allah taala yankan katinya façon men keje albetambira jela suto nintili bulo bawo sata nyimbe sila bala kan munam dum falta hakilo soto laban ali alon ko Allah taala men ngani sata mawlu halaki o manso amanfa amansasa ada man koto fana ala man saba no kilingolato adun sembo men bala nunto femman talaje femman lafaje o man sakiludum wala beje woto nimma soko tuje ayni sata mawlu ke nyama woto fanal ba aminan kala wala nyama falta hakilo soto laba afala takilo istifham tawbi kilmu alif wonyenti afala takilo namna falta hakilo soto labang ha dinkirani no anata ke balati e ka fo jele bahrul mayti
ni ya dinkiraje abe mu jeleti bar jeñi be senaari ne set a jebe findinne mil jeñi hani nyewo buka baluje wala ne ka fa barul mayit o keta ordon bankole kam annabla lutula kunya ko men keta je anala molu tema wala mo nyinti yankan kat nyamen fana ketela wala mo nyinti ko matela kumo do bande men si fono aliye mo si mella moy wala mo nyinti say na fenke nala na kaca nala ni Allah taala en makoy nyanna kaca la mo la ko wala wo mo fana ala sato man jamfa annabla lutu fana sato wala o fana be nyim banko kili wala kan o don banko kan annabe me keba kende mo beta ba barata fana la molu ani dun dañola munela wala mu ila commerce ka business o ke nyama business jaw ba o ito le fana mo folo luti mol melni yalon ko basikilo ka na sindi ni be fengo dile tela isa ni be fengo dile tela isa tala ni ba ta le tabulu isa fandi fa tep anabla salihu atundi la anabla shuaibu ani dun tanyola wala ko men keta woto fo anabla shuaibu fo anala molu fo ila ko na la bonata ke nyama naka janala ni Allah taala e makoy nsina do man nim foto alaman sula kayrola alaman sula sabu nyimala alaman sula aljanala alaman tankala jahannama man tabe alama Allah taala e bulo jama mol kono allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam